Nuääri. Ji̱n bar ɛmɔ ci lɔc tɛth kɛ ji̱ la ji̱n puɔ̱nydu ciɛk. Kɛ ɣöö ji̱n ŋäc Kuoth, ji̱n Kuoth Nuäärä a gɔaa. Kä Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kɛnɛ lar ɣöö mi ci raan bath i̱ bi näk ni jɛ. Dee jiön ɛmɔ mä karku. Bikɛ te rɛy malä kɛ min gua̱a̱ ci nyuɔth. Kɛn nyam ma ja̱ ria̱r kɛ tetdu. Ji̱n bar kɛl ɛmɔ ci ka̱m raan lɔ̱ŋ rɛy bä diaal. Ala dee di cual i̱ ber kɛnɛ Nuäri thilɛ yɛ tɛr. Ni di cual i̱ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk kɛnɛ Nuäri thilɛ kɛ tɛr. Ni di cual i̱ Murleni kɛnɛ Nuäri thilɛ kɛ tɛr. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr kɛnɛ Nuäri thilɛ kɛ tɛr. A walɛ ci na ben te tɛr mi di̱i̱t kɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir. Kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ Makuei Luɛth. Kɛ wun mi cual i̱ Puɔl Nam. Ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö kɛn gaat Jinub diaal kärɛ thuk ɛ näk ɛ gaat kɔ te duel gɔ̱rä. Gaat kɔ te kä Mɛrkɛ mɛn i̱ gua̱a̱th ɛ gaat kɔ te thi̱n. Bi nɛy gaat kɔ tin gɔw kɔn kua̱r i̱ South Sudan diaal bi nɛy ku rɔm kɛ riɛm gaat Jinub. Kä yɛn nɛy diaal a ti cia mi̱r. Ɛ bia guic ɛn ɣöö ɣän nɛn ɛn te waŋä nak baŋ. Kä run ɛ mar kɛn gua̱a̱r ba kui̱ni gua̱a̱r naan tekɛ cin kä mi tëkɛ dee kɛ puɔ̱r bɛl dee kɛ lät kä ŋu dee gör business mi gua̱a̱ dee mar kɛn ɛ gua̱a̱r dee kɛn mission. Tämɛ yɛn ɛ wa kui̱r wi̱i̱c. I̱ tiɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ i̱ kam ja̱a̱n i̱ kɛn ɛ Nuääri. Kä Nuääri mɛ jiɛɛn bi wä rɛy wi̱i̱dun yɛn ja̱a̱ŋ ba yɛ wä näk. Kä jiɛn yɛn bä yɛn rɛy wecda bä yɛn bä näk mɛ manikɔ ɛmɛni gua̱nikɔ cuɛth yɛn kɛ mɛ lueek kɔ ti ŋɛn i̱ duɔth kɛn ɛ kɛn da̱r kɔ ti tini. Kä lat kɛ jɛ kɛ Nuääri inɛ mëë kumɛ. Ɛn tiɛɛkɛ mi dee go̱r ɛn ɣöö dee kul ben ci kä ga̱n i̱ lo̱l gar Kuɔth. Kɛ ɣöö ciɛ lat lɛ ɣöö ji̱n tiɛɛkɛ warɛgakdu mi ci gɔ̱r ɛn ɣöö lo̱l gar Kuɔth i̱ ŋä Nuäär. Lo̱l gar Kuɔth mi ca ji̱ päl ca ji̱ näk ɛ wuni Nuääri. Dɛn ɛ inɛ kɔn mɛ Nuäär te gaat ti ci näk. Ji̱ lo̱l gar Kuɔth. Yɛn ɛ wun mi cɔal i̱ Kuaŋ Cuɔr Alɛy. Kɛ wun mi cɔal Riɛk Ga̱a̱c Kök. Kɛ wun mi cɔal Lul Ruɛy Kɔŋ. Yɛn gaat ti di̱t rɛy Nuääri. Cia riɛmda cop ɛlɔ̱ŋ. Cia riɛmda cia cop ɛlɔ̱ŋ. Ɛ walɛ duŋ la puɔ̱ji. Ɛ puɔ̱nyni mi la wee rɛp. Ci warɛgak ɛmɔ ciɛ dee gɔ̱r. Ji̱n tiɛ ti latdä ɛ warɛgak ɛnan ciɛ gɔ̱r kɛ kui̱ Nuääri. Go̱o̱rɛ jɛ kɛ ɣöö tiɛɛkɛ Nuäär la lia̱a̱ gaankiɛn ɛ bööl ba yɔɔk kɔŋ ɛ jɛn ɛ kualɛ bɛl nyi̱i̱kä kä tëë ca̱ŋ ɛ dan tëë nɛn rɛw kä Nathɛr. Ɛ luɔr kɛ dɔrɔ wi̱i̱ kua̱ŋni gaankiɛn. Tëë nɛn rɛw kä Köpɛ ɛ luɔr wi̱c mi cua̱r yɛ Ga̱a̱c Kök ɛ rɛw kɛn wi̱i̱ gaankiɛn ɛ pay näk ɛ ja̱a̱n. Ji̱n kuël lar ɣöö duel gɔ̱rä dee kɛlɛ bi kɛ ɣöö ji̱n bi Nuääri bikɛ kulɛ ben kä ji̱ ba ji̱ kulɛ ben nhɔk. Ay tëë duel gɔ̱rä ba nöŋ a lo̱l gar Kuɔth. Ay bi gaat kɔn ben gɔ̱a̱r gua̱a̱k gua̱a̱k kun a la te run di kän gaat gɔ̱a̱r kä tëkɛn. Kä di kac kulɛ ben kac ɛ walɛ ca Nuääri kulɛ näk kädi. Warɛgakdun ɛ cany yɛn ɛ kä Jubɛ ɛn ɣöö ba gaat Nathɛr ba kɛ wä näk ɛ jɛn ɛ tuɔk ɛ kɛm ɛ köl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan. Ciɛ mi nɛ ɛ pa̱r wec kɛn i̱ tɛk ɛ da diaal kɔn ji̱ Nathɛr. Kä ciɛ mi nɛ ɛ pa̱r wec ni tɛk ɛ da diaal kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuäär kä ŋuan. Kä cäŋ ɛ lɔcdu känɛ jiath. Cua liŋ ni jiath ca diɛl in di̱t ca näk dhɔr mɛlɛ diɛn celebration. Kä ca gaat Nathɛr ca kä näk. Ala wä ci wun mi cuali Gatɣöth Gatkuɔth. Bä wä Gatɣöth Gatkuɔth ɣän tok däkä. Ci wun mi cuali Gatɣöth May. Ci wun mi cuali Lamboth. Kɛ wut ɛmɛ mɛ cuali Kun Puɔjɛni. Tin kula gaat Nathɛr ti dieel. Tin dee guic ɛn ɣöö wi̱cdiɛn ɛmɔ ca dee tha̱a̱ny duɔ̱ɔ̱r. Cu yɛn warɛgak tha̱a̱ny kɛ kɛ kɛl ɣöö kä nakä. Ɛ jɛn ɛ kul te riet ɛ bi bä lar ɛ kɛ lɛpdu. Ɛn ɣöö ɣän kɔn ɛ gua̱a̱th cu ni Kun Puɔc cäŋ ka̱n ɛ kuany i̱ cakɛ lät. Kɛ cia Nuɛri näk. Nɛy ti näk yɛn kɛ tekɛ kɛ riɛm. Nɛy näk ɛ yɛn kɛ tekɛ man ti cär kɛ yɛ. Mi nhɔk raan gat dee kul yɛ buɔ̱ɔ̱r wun ɛ nɛn ɣöö gat du gua̱a̱ mɛ gat ram dɔ̱diɛn lam ni jak guic cu ileth business kɛ riɛmdɛ. Mi raan gat a lät bä lat yɛn politician kɔ diaal gat du mi guic yɛ gua̱a̱ ɛ ci baŋ ɛ dee näk. Ɛ nhɔk i̱ jɛ kul yɛ buɔ̱ɔ̱r wun nɛnɛ ɛn ɣöö mi ci riɛk ɛ näk dee ji̱ jiäkni ji̱ mɛ gat ram dɔ̱diɛn cu ileth business. Nhɔkɛ jɛ kɛ nhök nhɔkɛ gatdu. Mi tɛth lɔcdu kɛ ɣöö ci gatdu dee li̱w. Ɛmɛ gat ram dɔ̱diɛn cuɛ nhök lia̱a̱ raan Kuɔth. Kɛ ɣöö gatdu li̱wä riɛmdɛ cɛ lath wi̱i̱du. Ca wut mi cual i̱ Kɛn kɛn däman ɛ Ɛbɛl ca jiök ji̱n a duer jaak bi̱i̱ mi ni thuk dueer ɣöö biɛ la̱t kiɛ ɣöö biɛ päl ɛ ca̱ru ji̱n kärɔ̱. Mëë cä lat ɛ cɛ däman wundä kɛ di̱t luaac in te ji̱ ji̱ lo̱l gat Kuɔth. Ca jiök ɛn ɣöö dämuɔɔr i̱ ja̱a̱n i̱ cɛ wä ɣän gɛŋ dämaar wä go̱rɛ yɔɔk kä tuk cäkɛ ɣɔaa. Ca jiök riɛm dämuɔɔr ro̱l ɛ ji̱. Riɛm gaat Nuɛri tëë cia näk ro̱l ɛ yɛ. Päl i̱ ɣöö bia pilɛ la̱t i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ duël gɔ̱r ɛ go̱r yɛn ɛ duël gɔ̱rkun i̱ gaat dämɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Kuanɛ ma muɔl yɛl ci gat dee gɔ̱a̱r thi̱n. Duël gɔ̱r tɔ̱ ni ci gaat kɛn ci kɛn dee gɔ̱a̱r thi̱n. Cä dee la̱t kä cä dee cak liɛŋ nɛ bä tëë duël gɔ̱rä. Nɛn a gɔ̱a̱r thi̱n wa la̱t kɛ riɛm gaat Nuɛri. Duël gɔ̱rä bi Kuoth kɛ nööŋ. Ɛ jɛn i̱ cä la̱t pan kä ben nyɔk ɛ la̱t ɛ walɛ. Kä Bayböl ruac pɛli. Cɛ lar ɛ ɣöö dua̱r puɔ̱ny la cär ni dɔɔrä. Kɛ nyin dɔɔrdɛ. Kä ram mi pɛl la cär ni pɛlä. Kä dua̱r la car ni riɛk. Kä ram mi pɛl pɛl la car ni gɔɔy. Yɛn ɛ diaal i̱ car ni dɔɔrä. Ɛn ɣöö Nuɛri ɛ kä nakɛ. Ca car dɔɔrädun bɛ jäŋni yɛ la yɛn. Kä mi nhɔk Kuɔth Nhial ɛ. Mi tëë wec mi ci Kuɔth Nhial ɛ ka̱m nɛy. Kɔn nɛy di cual i̱ Nuääri ci ja̱ŋ ciöt mi nyɔk buɔ̱p thi̱n kɛ ciöt Kuɔth. Dee yɛn ɛn kɛn wun ti gɔw ti cɛɛr ɛn ɣöö ci dhɔl lɔɔk ɛn ɛmɛ cɛ da̱k. Ci dhɔl Nuääri cikɛ da̱k. Ɛn mɛ cikɛ nɛn pan kɛnɛ jɛ rɔl i̱ mɛ mi cärä kɛ wal nɛ Kuɔth Nhial lɔ dee cɛ jath ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gat di cikɛ nuäär ɛlɔ̱ŋ. Jiɛn wun Nuäärä nɔmɔnɛ. Marial Gatluak kɛn yɛn wun Nuäärä tin gɔw, Thɔrɛ kɛn yɛn wun tin gɔw. Ma ci wen ka lam kɛn yɛn wun Nuäärä gɔw. Amäni yɛn nɛy diaal gat luŋni. Kɛn yɛn wun Nuäärä gɔw. Ti Nuäärä an köör ti mɛ mi ku do̱rä thuɔ̱k. Ŋu bä lat ɔ kui̱ do̱rä. Panɛ ci nɛn ci lɔcdä jath. Kɔ ci thil kun cam yɛn ɛ dhɔl. Wi̱i̱ yɛn ni ɣöö tëkɛ ci Nuääri jiäkɛ ci Nuääri wä rɛy riɛk ɛmɛni. Ɛŋa bikɛ ka̱m raar rɛy riɛk ɛmɛ kä ŋu bi nɛy riɛk ɛ di̱t ɛmɛ bi nɛy luäŋ ɛ jɛ mɔni. Jɛn ɛ nuɛn kɛ yɛ. Jɛn la jiäk ɛn puɔ̱ny ɛn ma mual diaal. Bi te ni ɛ daam mi kä di̱i̱k ŋuätdä kɛ nyin ji̱ thir tɛnä. Bɛ cukɛ mään bɛ cukɛ ci lia̱a̱ gan kä thuɔ̱k. Bä rɔ ku cukɛ bä rɔ ku rialikä yɛn ciɛk. Kɛ ɣöö ta̱rɛ i̱ pɛrä. Cieŋ jalɛ wi̱c mi thil ta̱rɛ yɛ gu bä wä la video jɛ wakä jɛ. Ta̱a̱ ni gua̱a̱ lat cɛ tiɛm rɛy luaacdä bä wä kɛ jɛ ni kɛ bi latdä. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ te nhial ɛ mi la mɛn ɛ guicɛ bɛ te ni kɛ ciek kɛl mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä mɛn Nuääri ɛ bɛ gaat kɔ pälikä jɛ kɛ kui̱ liɛth. In tekɛ thi̱n. Tëë gatdä mi tɔɔn mi cikɛ ro̱o̱m mɛ cikɛ ɣɔ̱ kakɛ ciil. Ala jɛn cɛ ŋuɔ̱t ciël cɛ ɣɔ̱ käp cɛ wee ca bi lɛ näk mi nɛy naŋ. Kɔn walɛ tëë ti tuɔɔk kä kɔn ti ka̱n mi nɛy rɛy tëë gatdä kä ci Kuoth cuŋni kɛ jaat tuɔɔk kɛ duɔ̱p mi ci kɔn dee mi ŋa̱c kɔn Nuäärä. Cieŋädan dee ku la̱t yɛ Nuäär wääwni diaal kɛ ɣöö ciötdä mɔ ji̱ lo̱l gar Kuɔth ca cak yɛ ja̱a̱ŋ Nuäär wäw. Kä mi ca wee yɔk kɛk yɛ Nuäär i̱ yɔk bia gaak kä dual yɛn ni kɛ kɛn wut jäŋä ni nhiamdun kä cia gaak kɛ jɛ. Di ben jɔɔc i̱ walɛ di warɛga gɔ̱r i̱ ji̱n kuäär Nuääri, ŋu ci warɛga gɔ̱r ɔ ji̱n kuäär ja̱a̱n ni kɛ ɣöö dhɔrun ciɛ lan i̱ cieŋ ɛ gua̱a̱ i̱ ɛ Warap kɛ ɣöö ciɛ lar ɣöö cäl pakir. Kɛ ɣöö ɣän gua̱a̱da rɔm ŋä thi̱n ca ŋä rɔm rɛɛdä mi can ɛlɔ̱ŋ. Ala kɔn cäl ti ro̱ŋ kä nɛy. Kɛn pät tiɛn nɛy ka cam kɛnɛ muɔ̱nɛ ni kɛ ŋuäni cä dɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee loc cɛn. Kɛ ɣöö ci nɛy gua̱a̱ kua̱n jäkä jɛn gua̱a̱ ba nɛy ni̱n ŋä thi̱n. Kɔn family mɛ. Jɛn i̱ ca i̱ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ciöt muɔɔrun ni Nyakiɛɛr cualɛ yɛ gaan Nyakiɛɛr. Ca yɛ ŋa̱c bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö Lol Gatkuɔth i̱ ram mi cɛ luɔt. Mi ciɛ mɔ dee i̱ luäk kä Nuääri cäŋ kɛn. Wuni Nuäär ɛ thuɔ̱k mëë cikɛ lat ni ɣöö mɛ lat kɛ mɔ cä gua̱a̱n i̱ cia naŋ ɛ ci jɛn. Yɛn gaat diaal yɛn i̱ cia naŋ ɛ ci jɛn. Ɛ yɛn i̱ bia lɔ tëk ɛ tëk mi do̱raar. Kɔn diaal jäl kɔn wi̱c puɔ̱ɔ̱l. Thil ram tëk ɛ tëk mi do̱raar. Gua̱a̱n i̱ ɣöö ji̱n bi li̱w ɛ tëk kɛk rɛy do̱ru. Ciɛ kɔn nɛy diaal ti cieŋ li̱w raan tëk kɛk rɛy do̱ru. Mi cual i̱ do̱r Nuäärä. Cakɛ lät thi̱n. Jɛn kui̱ la lar ni ɣöö ko̱r ɛmɛ yɛr nɛy ti kɔn te kä America. Ci Kuoth ɛ ŋa̱c jɛn ɣöö dho̱o̱n Nueeri bɛ te riɛŋ biɛ jek jɛn bɛ te cuc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Raan ɛ päl rial dee ka̱m ciɛ man dap yɛ kɛɛl kä wee ka̱m do̱r mi cual Nuɛr. Duel gɔ̱r ku wälä ni kɛ kä Warap. Duel gɔ̱r cu plan wälä ni kɛ Bo̱o̱r. Duel gɔ̱r ku cu plan wälä ni kɛ kä Ŋɔk. La ya tɛth nyin jäk mi naan ko̱mi cɛ kulɛ wä kuoth yɛn ɛ diaal kui̱ ja̱a̱ni la puɔ̱nyni ŋän ɛ bɛ ŋä lath ni kɛ kuoth mi kuoth yɛ jɛ kä nyom muɔɔrun. Kä la ya kuoth ɛ bɛ jɔɔc ɣöö kɛ yɛn Nuɛri kɛ nɛy kɛ. Gat i̱ jɛn cikɛ ŋa̱t ɛ wä käp, cikɛ mi la cual i̱ thil i̱ kɛn ɛ wä käp. Cikɛ thil päl gat dee kuɔn nyal puɔth i̱. A wä jal kɛl kɔ kɔn cuarɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ dap. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ inin cɛ käm ni nɛn ɛ thil la̱th ni puɔ̱nydɛ. Jɛn go̱o̱rkɛ tëk jiɛk jɛ kä raan. Te diaal a ti a raan jiök i̱ ji̱n kuäär yɛn kä ley duaar. Ca ku jiök kɛ wee cak ciööt. Mi cia jek ɛ ciek. Palɛ jɛ mi cia jek wut in a buɔth yɛn da̱k jɛ bia cam kɛ ɣöö kɛ mi̱th kä kɔn. Mi kua̱ lar ɣöö walɛ ley kɔn cikɛ mi gäynda ci kɛ lat ɛn cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ cieŋädan kɛ wutdädan ɛ ci jiɛɛn kui̱ yiëër kä ja̱a̱ŋ. Cuɛ ben kui̱ Nuäärä. Tɛr mi ŋa̱ckɛ mɛ ley mɛ diit ɛn ɣöö nɛ ti cikɛ nɛ di com. Ci diit la diit South Sudan ci rɔ bär a i̱ ɣöö dee yɛn kui̱c ɛ ɣöö kumɛ a i̱ ɣöö ma bɛ win. Diit ji̱ nuɔɔp. Kɛ Salva Kiir ɛ kuäär ɛmɛ ley duaar ɛmɛni juaac ɛmɛni pi yiëër kɛ nyin kɛ. Kä cu rɔ bar mɛ diit. Cu diit an ɛ caŋ ɛ ci kɔn ɛn cɛ ben kui̱ yiëër köpɛ. Kä bikɛ yɛn ɛ di com kɛ yɛn ɛ di com. Cieŋädan ɛ cia wec käp ci nɛy diaal cikɛ jiɛɛr ɛ wec guɛc kɛ yɛl a lëë. Kä walɛ mi ci a yuöm ra gua̱n malä mi cɛ ben. Ci wec cɛ li̱w cɛ kiɛt ci nɛ lat ɣöö a ɣöö kumɛ Nuäär nɔ kua ɣöö kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Döör jɛn ma 14 ɛ kumɛ diɛn. Ci lɔ tɛl lɔ̱ŋ ganɛ Doctor Kuɔny, Doctor Kuɔny ɛ Kuɔth Nhial puɔthi. Ci jiömdan i̱ ci ner kɛ ciöt dhɔaran kɔn ji̱ ɣal ɛ ni̱i̱l. Kɔn ji̱ Doctor Kuɔny ci la̱t mi di̱i̱t ciɛ la̱t. Ci support mi di̱i̱t ciɛ la̱t rɛy dööran. Ca ji̱ ŋa̱c ɛ gaat Junub diaal. Kɛ ji̱ ram mi la support mi gua̱a̱ ca support mi jiääk. Mëë ciɛ guic ni ɣöö kɛn nɛy ti̱i̱t cɛ lɛ kɛ kumɛ, kumɛ ja̱a̱n ni ciɛk. Kɛn nɛy dee kumɛ danɛ kɛn nɛy ti̱i̱t cual ŋɔɔk ti jiäk ɛ ti̱ni. Kɛn nɛy ti̱i̱t cual ji̱ buɔɔr ji̱ jiäk ɛ ti̱ni. Ca ŋa̱c ɣöö kumɛ a kumɛ cɛ luɔt. Ci la̱t mi gua̱a̱ ciɛ la Doctor Kuɔny ɛ Kuɔth Nhial puɔth kɛn ni tɛk ɣän rut ɛ bɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Wer kɛ wä nhiam luny jɔk kɛ mal. Luny lätdä mëë gua̱a̱ la lätdä. Ku support la̱t. Nɛ Kuɔth Nhial jɛn go̱o̱rä diɛ bɛ la̱t. La̱t ni ɣöö dhɔn wera a jäl kɛɛl ŋuɔ̱nɛ mi palnɛ. Thom ni palu. Mi ɛ plan mi kɛl a den ɣöö bikɛ Nuäärä ben a jäkɛ. Bi kɛn wa̱a̱ rɛw ni wi̱i̱ gaan kiɛn ɛ pay näk. Wä kɛn kɛ lor kɛn gatdi. Bi di̱t diaal la nɛnɛ ti nyuci ci nyuur. Ɛ ba ka jiök kɛ ba yɛ go̱r buɔyni. Kä bi raan wee gua̱a̱ bi buɔydɛ jek. Ɛmɛ lo raan kamdɛ nɔmɔ ni kɛnɛ Kuoth mi cɛ do̱rɛ mi cɛ pa̱r wi̱i̱ kɛ lia̱a̱. Ɛmɛ lo raan kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Thilɛ mi naŋ kɔn cin. Duundɛ ɣöö kɛ thuɔ̱k kɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ ciöt dapädä. Plɛnikun i̱ ci la̱t in ɣöö ciakä la̱t bɛ kɔn Nuɔɔr kɛ wi̱cdu kɛɛl cierɛ mëë ca la̱t wut mi cual i̱ Puɔl. Kɛ ɣöö Puɔl mëë cɛ ga̱a̱n ɛn cikɛ pal kɛ pal mi di̱i̱t. Ciɛ gat i̱ jiötdun ni mɔ ŋu ciak kä mäni. Ɛn buɔ̱m mɔmɔ li yɛn ti ga̱a̱c kɛ nak kɛ jɛ mɔ dee yɛn ɛ ka̱m ɛ dee kɔk. Cua kulɛ jiök raan Kuɔth, ji̱n kuɔ̱n Nuɔɔr kɛɛl kɛ yio̱o̱ku. Ca wä Simon duny gup bä kuɔ̱n Nuɔɔr kɛɛl kɛ yio̱o̱ku tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö jɛn ɛ gök, gök mi cä ko̱k kä gat Ithɛrɛl. Mɛ kɛn nyinkun diaal tɔ̱ yɛn ɛ tet cɛy-tan. Ti la riɛm gaat Nueeri kuɛ a Nuɔɔr kɛɛl kɛ ci nɛ gɔ̱r kɔn Nueeri ko̱ko̱k. South Sudan bi Kuoth cuŋni ɛ kueny kuäärä bia nɛn nɛ. Mi cɛ kuäärä cɛ kuany ɛ Kuoth cuŋni. Bi gaat South Sudan döör jiɛn 14 bi tekä South Sudan kɛ yio̱o̱kiɛn ɛ gɔw kɛ duel gɔ̱rkiɛn ɛ gɔw ti thil riɛm ran. La̱tkɛ ni jɛ duel gɔ̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ti ci nɛy wun mi cualä juɔ̱r ma thibɛnɛ ci nɛy go̱o̱r thi̱n. Ɛn i̱ tetdɛ cuɛ dee pek ɛnɛnɛ kɛ näk gan ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ɛ ɣöö Kuoth Nhial in cɛ lar pi̱c ɛn ɣöö cär kɛ kɛnɛ cär kuth ti kɛnɛ mɛt kɛɛl. Ɛn puɔ̱ny ma muɔl ɛn mi Kuoth tɛ kua̱c luaac cɛ ŋä la ka̱m lɔcdɛ gua̱a̱th tɔn ɛ yɛr mëë tekɛ baŋ gɔw dee ka̱m gan ni Jacua. Gua̱n tɛ̈r ɛn kɛɛl yɛ dee päl ɛ bɛ luɔc jɔk. Cɛ dee päl ɛ cäŋ kɛɛl. Ni wut ɛ pan ɛ wee cia nyuɔ̱th kä media kɛɛl lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ wut ɛ pan mɛ guic yɛn ɛ wut mi dhok dhok. Ala ɣöö ji̱ dee cɛ pɛt ɛ kɛn i̱ diaal i̱ cär ɛ dɔɔrä ti la rɛy warɛgakä i̱ dua̱a̱r la ca ni nyɛ dɔɔrädɛ. Jɛn yɛ ca dɔɔrä jɛn guic yɛn ɛ dhok ɛ jɛ cɛ kɛɛr i̱ kɛ ɣöö ca män näk kä Köpɛ, ca gaat näk, ca gua̱nikiɛn näk, ca na jiök wi̱i̱ni kɛɛliw da mänkiɛn ɛ jiökni wi̱i̱ni cɛ kɛɛr kɛ jɛ. Ɛ jɛn guic yɛn tëë ji̱ in di̱i̱n an nɛnä. I̱ ram mi guic kä South Sudan kɛɛliw kä gat Nuɛri mi guic yɛ dhok kɛ jɛn dhok in di̱i̱ndan. Ɛ kɛn duaar Nuɛri diaal. Mi guic i̱ gat Nuɛri mi ci nuɔ̱ɔ̱ni mëë ci Marial Gatluak ciɛn ɛn kɛn ɛ jɛ rɔl kɔn diaal. Ɛ kɛn diaal Nuɛri ta̱tän. Tin thuɔ̱k tin cär kɛ wär in wä dhɔr i̱ bɛ tëkni. Ci lɔcda tɛth gaat kä kɛ nɛn ci nɛn yɛn yɛ. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni diaal. Nuɛrɛ kɛɛl. Mi ci dhɔran kɛɛliw mi cɛ wä ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Jɛn bi ciök in diɔ̱k ɛmɛdan. Ɛ ci ko̱r ɛmɔ tɛr kɛ gaan man kɛɛl kä Köpɛ. Dee la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Yɛn wec kuek bi ciök in di̱i̱t. Gaat bi ciök ti gɔw. Cia mi gua̱a̱ ca la̱t. Cieŋ mi cual i̱ duany gɛɛ gä ciötdɛ ja̱ raar mä walɛ ce̱tdɛ mi tëk. Ci kɔn ciɛn ɛ raan guic baŋ kɔn cuŋ kɛɛl kɛ. Dee jiö lat i̱ cia lat ɛ Kuoth cuŋ liak rɔɔdɛ rɛy do̱ran kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri thiɛm bä lat dɔ̱ŋ. Ba bɛ lar i̱ Kuoth Nhial, ba bɛ lar i̱ jɛ tɛ̈th luaac kä nɛy rɛ gaat kä diaal tekä media kɛ li̱w dhɔn Nuäär. Ci lɔcdä tɛth nɛy diaal a gɔ̱r kɛ warɛgakni kɛ nɛy di bä kä la video. Kɛ ɣöö kɛl ɛmɛ mi ci nɛy nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri. Ɣöö mi cia nɛy lät kä mi jiääkni yɛn nɛy ti kɔn ti kui̱ ja̱a̱ni bi nɛy bä rual kɛ kɛ bɛ cɛ luɔt. Lël Gatkuɔth ɛ lan ɣöö bɛ tëë la̱th. Ɛ ca ciek ɛndan ca cuɔk jiath in di̱i̱ndan ɛ wut jäŋ mi cärä kɛ jɛ. Taban Dɛŋ ciek ɛndan känɛ nɛn. Riɛk Ga̱a̱c Kök ciek ɛndan känɛ nɛn. Ji̱n dɔlɔr lɔ jiök ɛmɛni ciek ɛndan känɛ nɛn. Yɛn gaat ti te kä wec ɛmɔ mɛ cual i̱ Jumɔni. Ciek ɛn ca näk kɛ näk ɛn jiɛk ɛndan. Dee raan niɛn. Ciek ɛnan mi nhɔk Kuoth ɛ ba col kɛ ciek jäŋ ba lɛl ciek kɛ landan. Ɛ ba nyuɔ̱th kä media mi kɛ ti wä na rɛy luɔ̱k kɛ ca bi luŋ Nuɛrä kärɔ̱. Mɛ dan wut ɛ cuarɛ ŋɔc carɛ a kɔn jiök ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu cu mɛ Nuɛri cukɛ no̱ŋ mɛc. Jɛn Taban Dɛŋ ɛ te rɛy jɔ̱nɛ. Ba ji̱ naŋ ɛ cɛ jɛn. Kɛnɛ nɛɛkɛ Lo̱l Gatkuɔth ti di kɛ män kiɛn kɛɛl. Cu gua̱n di̱t ɛ liŋ. Ɛ tɛmɛ wa yieen ɛ tɛmɛ diɛ ko̱ŋ Nuɛrɛ. Ɛn ca wä yieen ni kɛ ciöt nööni cual i̱ Nuɛrɛ. Kä mi na̱k kɛ Nuɛri ɛn na̱k kɛ ɣöö dee ŋɔc ca Nuɛr kɛɛl kɛ. Ɛn na̱k kɛ Nuɛri. Dee jiökni yɛn ɣöö dee ŋɔc ca̱a̱r bi Kuoth Nhial ɛ ka̱m raar kɛ mal. Kɛ ɣöö ci ji̱ ka̱m raar ni kä ci jɛn. Ɛ la puɔ̱cɛ kɛ riet dan la̱t ji̱ wut ɛ dan ɛ cual Doctor Luk. Luk Juaŋ ni jɛ Luk Juaŋ wut ɛ ci yiëër ɛ jiɛn tëë ca yiɛn kɛɛl mɛ dan. Kɛ cɛ kulɛ wä Lo̱l Gatkuɔth wi̱i̱ yɛn mɛ wut ɛ dhok dhok ɛ di̱t ɛ mat ber kɛn ɛ dhok ɛnɛnɛ. Cɛ wä cɛ lɛ luɔt. Te pak a muni kɛn te ca yiɛn kɛl ni kiɛ cual i̱ ŋuni nɔl ɔ thɔ cɛ ruec wi̱i̱dä. Kɛ jɛn i̱ yɔm mi ca nɛy ben duany ma juël yɛ wä la wiee bɛ lɛ ni ciek kɛ wiee mi kualɛ mi kualɛ mi kualɛ läŋ ni jɛ kɛ te ci na dɛ kɛl. Cɛ wä la wiee lɛ ni ciek kɛ wiee. Ŋut i̱ luäŋ a luäk kä Nuɛrä mɔni. Kä dualä dat dual ji̱ ni kä ci jɛn bi luaak ɣɔth mɔ mi ci na naŋ thi̱n ciɛ kɔn ɛn kɛ waŋdu. Ram mɛ dan ɛ käm raar ɛ ŋɔc car mɔ mi ci kul nyɔk lɛ thi̱n ɔ walɛ. Ca wän cieŋ ni a puɔ̱ny liat ilɛt. Mi ciɛ ka̱m kuäni ci mi dhɔru. La dhɔru a gɔ̱ɔ̱l ca mi thi̱n. Yɛn ɛ diaal ɛ riɛk ma ca lɛt kä ti gɔw. Kä walɛ cia bi lo̱c riɛk ma ca lat ti jiɛk cia plan diaal ɛ bɛ lat kɛ wut ɛ cual ɛ kuɔl ɛ ma nyaŋɛ kɛ ma kuec luɛth ɛn go̱o̱r riɛk ma ca rɔ nak ɛ jɛ ɛ nak ɛ dhɔɔl ɛ ti ɛ lɛl ɛ ŋuni. Plan kun ti ɛ pel ɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛ tɔ̱ bikɛ bä raar ɛ ciöt Kuɔth ɛ cikɛ kɔn. Ɛn ni Kuoth ɛ te nhial ni bikɛ ka̱m raar ɔni. Kɛ kui̱ nɛy gua̱a̱th tɔ̱ cɛ thi̱n. Kui̱ nɛy kuɛn cam kɛnɛ. Ɛn ni Kuoth Nhial bikɛ ka̱m raar la kɛn tɔ̱ni. Cieŋ ci Kuoth cuŋ tɛ̈ kuac luaac kɛ thuk duëël mi cual ɛ Nuäär. Bɛ ka̱m raar duɔ̱ɔ̱p mi ci nɛy ŋäc. Bɛ cärkɛ mi cɛ lar kä di̱t ɛ bi̱t ci 126. Jɛn mëë ca pɛɛny mëë ca kɛ luɔc jɔk rɛy pecädiɛn. Cuɛ ciɛ lä kɛn läkä. Cuɛ la rɛy riet ni Kuɔth ni ɣöö kɛn kä cukɛ tok dɔl. Kä cu nɛy diaal thiee kɛ kɛn wä nɛy tɔ̱ Kuɔth Nhial kä ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Cu kɛn Kuoth kuac luaac kuɛl thiec gua̱a̱r di̱n kun ɛ luɔc gɔ̱a̱c ɣöö tëë kɔn. Cieŋ bi Kuoth Nhial tɛk kua̱c luaac kɛ dhɔn Nuääri. Bɛ nɛy luaac kɛ gɔɔy kɛ tëë kɔn. Kä ci nɛy gaat kɛ ɣöö ti walɛ ci nɛy pa̱r wi̱i̱c. Ti cuɔ̱ŋ kɛl a do̱r mi cɔal i̱ Nuääri ci nɛy pa̱r wi̱i̱c ni tɛk ɛ da diaal. Kä ci Kuoth Nhial in ɛ moc kɛ buar bɛ ka̱m nɛy thuɔ̱k nɛnɛ bian nɛnɛ bi Nuääri bi ruëëc kä Jubɛ. Ɛ yɛn ɛ ciɛ mëë ciɛ lar ji̱ lo̱l gat kua̱nh kɛ lɛpdu. Ɛn ɣöö wut mi cɔal i̱ Thil Pek Kiir kɛ ji̱n tëë buar da̱ŋ diɔ̱k ti nöŋ rɔɔdu lɔ̱ŋ ɛ tɛnɛ. Ji̱ la wi̱i̱ mɛ dan mëë ca yɛn ci jiɛn wi̱i̱ leny ni ciɛ kɛ wi̱i̱. Ci wut ɛmɛ cɛ kulɛ rial kɛ läŋ la ila gan ma ca i̱ bi näk ca ci bi li̱w lo̱l päl päl rɔɔdu piny. A buar kɛl mi ci leny na. Cieŋ ɛ dan ɛ ci lɛ wä kä Jubɛ. Ciɛ lat ɣöö wut ɛ cual ɛ Thil Pek Kiir ɛmɛni jɛ la kuändä mɔni. Ɛ ɣän do̱th Thil Pek Kiir. Ɛ tämɛ ci kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Koth yio̱ Thil Pek Kiir yio̱ duelä piny. Kuändä mɛ cam yio̱r ɛ jɛ piny. Ɛ raan mɛ raan ɛ gua̱a̱th Thil bi Thil Pek Kiir ti rɔ jɛn gua̱a̱th bä thi̱n. Wi̱ri kɛ mal. Ku plan ku ti ci lat. Tin ci car dɔɔrä cär mi rial lar kä Baibol. Ku kɔ car dɔɔrä ni kä Warap. Cɛl duel gɔdu mi go̱o̱nɛ mi lat te lo̱l gat kuɔth ci nɛ go̱r kɔn Nuɛri. Nuɛri cä lat Nuɛri diaal. Tëë Nuɛri la lɔcdiɛn ka̱n ɛ yio̱w. Jɛn ku la jiɛn kɛ raan buɔ̱r aw. Ɛn ma mual diaal mɛ lan yɛ thuɔ̱k ni mɛ ta̱a̱ kä Africa ka̱n ben ro̱l mɛnɛ. Kɛnɛ yiël yiël na te kɛw kɛw kɔn ni kɛn kɛ yia lɔcdɛ. I̱ wa dhɔran ni köö tëëk ɛ yio̱w rɛy tɛ̈kädɛ. Thilɛ jɛ. Wut ɛmɛ wut dhuaara kɔn cieŋ waŋ mɛ la ambassador tɛnɛ. A lar ɛmɛ ci mɔ dhɔr. Gat wi̱c lual guɔk guɔk. Ɛ wut dhuaara. Nɛk cäl pek ka̱n mɔ dho̱rikiɛn. Kɛ ŋa jɛ yio̱w ya ka̱mɛ yio̱w wɛ an ro̱ŋ kɛ kɛ ŋä ɛn cieŋ ɛn di̱t lɔc mi la wa go̱o̱ri nyin nath. Ɛn ca ŋä ŋi̱i̱c ɛ wun mi cual ɛ ba ŋi̱i̱c rat i̱ ci lar ɣöö ka̱n gaat kɛ ŋi̱i̱c kɛ gui̱i̱c ɣɔw te buɔth mi bɛc bɛc ɛ kɛn ɛ guic ni puɔ̱nydɛ. Dɔ̱ŋ raan lar ɛn ɣöö ciek ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛ ɣöö cɛ jiɛɛn cɛ ɣöö rɛy wec ɛmɔni. No, ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Guic ɛ nyinkiɛn thilɛ kɛ luɔl lɔ̱ŋ. Kä mi cä liŋ tëë raan a ɣöö mi ci ben la ja̱l ni cök kä bi wä ni ka i̱ wi̱lɛt. Kɛ ɣöö cɛ tëëdɛ cɛ lot. Mi cä liŋ tëë raan a ɣöö mi ci ben la ja̱l ni cök kä bi wä ni ka i̱ wi̱lɛt. Wa raan dä luɔr. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bi gua̱a̱th yuk ben mi ni ja̱l thor biɛni. Lɔcda tɛth lɔ̱ŋ kɛ ambassador Baŋuth. Kuäärɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Kɛn in kɛ rɛpɛ. Ambassador Kuat. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Kɛn in kɛ rɛpɛ. Canɛ lät ɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kɔn ji̱ a yuut tëë kɔn tëë lät kä Addis Ababa. Canɛ lät ɛ gua̱a̱. Jɛn ɛn mamadun ni mual diaal kä jɛn ɛn nyimoorun ni nya bilɛ kɔŋ lät yɛ kɛɛl kä Addis. Nɛ raan a kui̱c ɛn ɣöö mi cä rɔ cɔl mual diaal kɛ wä na kɛ dɔŋ kɛ ɣöö mɛ dan ni ɛn ŋuɛt ɛ te cä dɔŋ. Ka̱n yɛ pa̱r wi̱c. Ŋuɔ̱t ɛ cuɔ̱ŋ ɛn dhɔran. Ce̱tkɛ mëë cia cuɔ̱ŋ bum kɛ gaat Nuɛri kä Addis. Tɛth lɔcdä kɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ cieŋ rɛyni. Ilan mi di̱i̱t ilan mɛ kɔn kua̱r. Ɛn kuäär in di̱i̱t kä mɛn jɛn ɛ kuäär in di̱i̱t kä wuni. Cɛ kui̱dɛ la̱t. Addis Ababa la̱r ji̱ kɛ diaal tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn ɛ wec mi gua̱a̱ mi ruac kɛ rul kɛn. Ruacɛ kɛ car kɛn. Jɛ la guɔ jɛn ɣöö thilɛ mi dee raan tiam di̱t ni do̱ru. Jɛn guic kɔn gat kɔn mi ci kɔn kɛ nɛn raan ci lɔcdɛ jɛ thiɛn kä ruacdɛ tɛni mi ci lɔcdɛ jiɛk ɛmɛ Nuɛri diaal ni mi ci kɛ Marial Gatluak nɛn. Kɛnɛ gat kɛ laŋ ti kɔn kɛ ŋa̱n ti kɔn diaal jɛ rɔl kɔn diaal kɔn mi ci nɛn nɛn ci lɔcdɛ jɛ. Kä kuanɛ gɔny nɛn mɛ Nuɛri. Ala ja̱ŋ ɛ ti te ram tui̱t kɛ ja̱ŋ cɛ ciɛ mani gul moc ɛ kuɛn. Li̱w ni kɛn te buni kɛn kɛ lia̱a̱ kä Jubɛ. Cäl pɛ kiɛt jɛn mi ca ji̱ ben ri̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ ji̱ randa. Weri cië muɔɔri ku cië muɔɔri kɔ kɔak ca kɔ kɔk thilɛ mi naŋ kä cɛn. Ci yio̱k kä tëë ci wä tɛr ko̱ri ɛ ro̱ŋ i̱ gua̱diɛn jiäk ci buɔ̱t jiäk cɛ lɔcdɛ tɛth. Ci ku cak li̱w ni ji̱n bi dööni jɛn kɛ thil bi rɛy cin in di̱t thil mi pɛr kɛ jɛ ba nak det bäkɛl. Jɛn i̱ cɛ lɔcdɛ ku luäŋ. Kɛ yio̱k kä thop kɛ jɛ lia̱a̱ kɛn tëk thil mi naŋ kä raan. Ɛ ɣöö bi tui̱n ɛmɛ ciɛ latdä. Ɛn thil pɛ kiɛɛr cɛ la̱t kɛ jɔ̱ɔ̱c. Ni ɣöö mi wi̱i̱ gua̱a̱k köör bɛ yio̱k bä kɛ pɛy kɛ ɣöö la ni ji̱n kɛ lɛ bi ɣöö gua̱a̱k köör. Kɛ ɣöö kɛn gaat ji̱n ɣöö mi kɛ lar ni ɣöö ko̱r ma ci nɛ ci ni kɛ dee nak baŋ. Dee kɛn nyuur la gaat ji̱n ɣöö bi nɛ rɔ bi nak baŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r mi dee kɛn ben mi dee kɛn tëë la Junub. Ki kɛn a pa̱r wi̱c. Salva Kiir ɛ jiök ɛn ɣöö yio̱o̱kä mi cikɛ lät ɛ ca jɛ moc buɔ̱t ɛ wër ɛ ciɛ muɔɔrä. Mi mi te kä Warap bɛ jɛ wër kä Warap. Mi mi te wi̱nɛ bɛ.